Hingga tini norok bai hai taisa malai phiroka ketal blog ni bising tui. Amokha samuthai bothai rita gai tongo ama. Hingke norno ang kaham ke phunukano. Ke samuthai ni je bothai norno tabo ang phunukano ori ni. To kisala bo kisana gena. Kisala. Nanya ji ri bothai. Aska naithoka bothai norok bo naithojak na haima tongo ko ke ani channel ni bising tui norok hai video kaham nai manai ke norok support khai tongli ani channel lo ke tei ori gnai ramani bo kaisa video sanamana ke tini kara sahai rok tabuk takjak hingke abo takbai men pore rafur bang norok no phunuknai rafur bau hai norok kaham ka nai manana sumani pore norok nang phunuknai bugo to hetisala naini gerna jeng taisa nai nai ferna bothai norbo nai thukjakna nai di kaham ko phunukana iko asko bothai nai thoka hingke nor bom hai bothai rok tagai nei mano hingke jodi no om hai bothai rok no nor nangai tongkha no comment khai sadi ang nor ni bagai grab rok no photo bui nor nang phunukano hingke nor ba puro sui rok nargai om hai je bothai no tagai nei mane om hai cha hingke asoko kobang salia tinin video aso jartinyo ani channel bisinti ketal video nai chong ka subscribe khai di comment khai di share khai di like khai di tei support khai chong ni jotono no hambai।